ГӀабдужалил-афандиясул цоги хаслиялдасан ккола хивалиял пикриял гӀибадаталда тӀадчӀи гьаби. Гьес абуна, Аллагьас бижаралъул бищун хирияздасан ккола пикру. Накъшубандияб тӀарикъаталъе пикру Аллагьасе гӀибадаталъе хӀалтӀизабизе ругьун гьарула. Цо къоялъ кӀудияс бицана, церегӀан саназ дида жинда салат-салам лъеяв нилъер авараг макьилъ вихьун вукӀана. Цоги жоялда цадахъ дица гьесда гьикъана: «Я Расулуллагь, мун дидаса разилъулеб кинаб гӀамал дица гьабилеб?» – билан. Салат-салам лъеяв аварагас дида абуна: «Сордо-къоялда жаниб лъабго нухалъ астагъфируллагь абе». Лъабго нухалъин абулеб заман букӀана макьу лъугӀулеб бугеб заман. Гьеб лъабго гуребги букӀине бегьула, амма дида бичӀчӀараб лъабго буго. Гьеб макьу бицун букӀана доб мехалъ чӀаго вукӀарав СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадида. Гьесги абуна: «Жинда салат-салам лъеяв аварагас цӀакъ дагь абун буго дуда», – ян. Гьеб макьу гьаниб бициналъе гӀилла гьадинаб буго. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадис буго: радакь гӀужалъ дуниялалъул зобалазде рещтӀун ТӀадегӀанав Аллагьас гьикъулила: «Астагъфируллагь абулев чи кив вугев, жинца гьесул мунагьал чуризеян?» Гьелъул магӀна ккола живго Аллагь гурев гьесул рахӀмат рещтӀунин абураб. КӀиабизе бугони, жиндир даража тӀадегӀан гьабияв Сайфулла Къадиясул мактубатазул 88-леб гьумералда буго: зияраталъул бищун лъикӀаб буго ракӀалдалъун, ай пикруялдалъун гьабураб зиярат. Гьебго тӀехьалъул 119-абилеб гьумералда буго: гьаб дуниялалдасаги гьелда тӀад бугебщинаб жоялдасаги дуе лъикӀаб буго дурго рукъалъул бокӀон. Лъабабилеб иргалда Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, магӀна: гьал гӀадамал жидеца мунагьалги гьарун, духъе Расуласухъе рачӀани ва жидецаги Аллагьасдаса жидер мунагьал чури тӀалаб гьабуни, гьединго Расуласги Аллагьасдаса гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабуни, гьанже гьел гӀадамазда Аллагь ватизе вуго жинца гӀемералго гӀемерал мунагьал чурулевлъун ва рахӀму цӀоб бугевлъун. Ниса, 64-абилеб. Цоги аят буго гьадинаб магӀнаялъул. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда: мун гьезда, жидеца мунагьал гьарурал ва духъги рачӀарал, чӀого тӀаса лъугьа ва дуцаги гьаре Аллагьасда гьезул мунагьаздаса тӀаса лъугьаян, ай гьезие астагъфируллагь абе. Гьанже гьеб рехсараб кинабго хӀисабалде босун, дица гӀадатлъун билълъанхъизабуна радакь тагьажудалъул как бан хадуб Бичасул салат-салам лъеяв аварагасухъе хиялияб зияраталъ ине ният гьаби. Пикруялдалъун Мадинаялде щола, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул мажгиталде уна. Салат-салам лъеяв аварагасеги гьесул кӀиявго асхӀабасеги салам кьола. Къуръаналъул доб аят цӀалула. Гьелдаса хадуб 100 нухалъ астагъфируллагь абула, цинги гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул изнуялдалъун нахъе ине къасд гьабула. ХӀасил, гьаб бициналъе гӀиллалъун ккана гьаб цӀаларав чиясдаги гьадинго гьабизе ракӀалде ккезе бегьулин, жиндихъа ккарал мунагьаздасан гьадинаб куцалъ тавбу гьабизе пикру бижизе бегьулин абун хьул лъей.